Apa artinya saya menganut Islam atau kita menganut Islam sedangkan kitab Allah Subhanahu wa taala masih tertidur di rumah kita, tak pernah kita sentuh, yaitu Al-Quran Al-Karim yang Allah bagi kepada kita. Di mana Quran kita? Pernah kita tanya? Pernah kita tanya di mana Quran kita? Masya Allah. Sudah berhabuk dah kemungkinan. Ini bulan ini kemungkinan kita ambil bersihkan dia. Sebab apa? Kita nak masuk Ramadan dah. Baru pakat nak baca Quran. Allahu Akbar, Masya Allah. Kita perhatikan dah satu benda dalam Quran. Ada surah yang panjang, ada surah yang pendek. Kenapa Allah jadikan macam tu? Kenapa ada surah yang sepanjang surah Al-Baqarah? Kenapa ada surah yang sependek surah Al-Kautsar? Kenapa? Sebabnya Allah tahu kita ni semua tak ada masa. Ada tak masa hari-hari nak baca Baqarah? Ni pun tak baca. Jadi Allah jadikan surah-surah lazim, surah-surah yang pendek sekurang-kurangnya kita tak tinggal Quran. Hari-hari buka dan baca Al-Quran. Masya Allah. Tapi kita ada baca dah hari-hari. Sekurang-kurangnya 8 ayat ulama kata. Ada kita buat macam tu. Nabi kata siapa yang baca Quran hari-hari, siapa yang baca Quran hari-hari, ibarat dia sedang pegang tali yang dibaling oleh Allah. Masya Allah. Sumpama macam orang yang lemas. Orang lemah kita baling tali pada dia, dia pegang tali itu, kita tarik dia, boleh selamatkan dia. Masya Allah. Sama lah orang yang baca Quran, Allah baling tali pada dia dan Allah tarik dia, selamat dia di akhirat nanti. Masya Allah. Tapi sayangnya kita hari ini, Quran itu menjadi bahan perhiasan yang menghiasi dinding-dinding rumah kita. Allahu Akbar. Itulah teramat sedih sekali. Masya Allah. Tentang bagaimana kita ada hak atas diri kita, begitulah Quran pun ada hak dia. Dia pun ada hak dia yang dia sedang tuntut daripada kita. Kebanyakan kita tak boleh beri hak yang Quran minta daripada kita. Ada 5 hak yang Quran tuntut daripada kita. Hak yang pertama, Al-Azim, dialah yang besar. Hak yang kedua, membaca. Hak yang ketiga, fahami apa yang kamu baca. Hak yang keempat, amalkan apa yang kamu faham. Dan hak yang kelima, ajar kepada orang lain. Ada kita buat 5 hak ni? Ada kita buat 5 benda ni dalam hidup kita? Saya rasa banyak di antara kita tak pernah buat benda ni. Masya Allah. Inilah 5 benda yang Quran tuntut daripada kita. Hak Quran. Dan di dalam Al-Quran itu ada 4 ilmu paling utama. Ilmu yang pertama yaitu ilmu bahasa Arab. Ilmu yang kedua, ilmu syariat dan undang-undang. Ilmu yang ketiga, ilmu sejarah. Dan ilmu yang keempat, ilmu al-hikmah. 4 ilmu paling utama ada di dalam Al-Quran. 4 ilmu itu kalau kita pecahkan, lagi banyak ilmu yang akan datang daripada bawahnya. Ilmu bahasa Arab, kalau kita pecahkan dia, kita akan dapat ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu balaghah, ilmu arud, ilmu bahasa. Ilmu sejarah, sejarah apa yang tak ada dalam Quran, sejarah jahiliyah, sejarah dunia, sejarah Nabi, sejarah Islam, sejarah Rom, sejarah Parsi, sejarah Yunani, sejarah Ethiopia, sejarah Afrika, dan juga sejarah yang akan datang, yaitu kiamat. Lagu mana akan berlaku kiamat pun sudah diceritakan. Begitu banyak sekali ilmu yang ada di dalam Al-Quran. Masya Allah, tabarakallah. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Isra ayat yang ke-9, inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu. Sesungguhnya di dalam Al-Quran itu ada petunjuk. Masya Allah, tabarakallah. Jadi apa artinya kita menganut Islam sedangkan Quran terbiar di rumah macam tu saja? Wahai ayah-ayah, ibu-ibu, mulai hari ini bacalah Al-Quran. Masya Allah, tabarakallah. Allahu Akbar. Jangan tinggalkan Al-Quran menjadi barang hiasan di rumah kita. Masya Allah, tabarakallah.